Mɛr malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Ɛn dämandun ni Cäŋ Kuɔth Nyak, go̱o̱rä jɛn ɣöö dee lɛr ɛmɛ dee yɛ lar yɛ breaking news rɛy wec kä Jonglei State. Go̱o̱rä jɛn ɣöö dee nɛmɛ dee jɛ nyuak yɛ kɛɛl. Tha̱a̱ŋ guäthni ci kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn kä Jonglei State ci kɔn ka liŋ. But banɛ nɛmɛ banɛ jɛ liŋ mi ci tuɔɔk kä Jonglei State, go̱o̱rä jɛn ɣöö dee raan dee jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn kɛ ta̱a̱ dan ci tuɔɔk kä jɛ. Mi guic kɔn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ radio station. Radio station mɛn te rɛy wec kä Jonglei. Banɛ mi daan lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl ɛn ɣöö ŋu mi ci tuɔɔk, ŋu mi lɛ rɔɔdɛ kɛ jɔwdan ca lat. Mɛn ci tuɔɔk, you know, tuɔɔk panɛ jɛ kä Jonglei State kɛ kui̱ radio station ŋäc kɔn ɛ ti kɔn kɛ gua̱a̱th mi la kɛn lɛr yɛ lat thi̱n. Okay. Di kɔn mɔ di kɔn ɛ nyuak kɛɛl. Okay. Kɛ duɔ̱ɔ̱pdan di kɔn nyuak kɛɛl kɛ jɛ. Can te lat kɛ rɔ̱diɛn gua̱a̱th mi can go̱r nɔ banɛ kɛ liŋ. Okay. Kɛ lɛr mɛ, lɛr bä kul nɔ yɛ gua̱a̱th mɛ, lɛr mi ca lat. Ala South Sudan, you know, South Sudan National Security. Wa kɛn ci kɛn wee rɛy duëël media kä, ala community media, you know. Radio mɛ duŋ community, cɔalɛ Radio Jonglei 95.9 FM. Wa kɛn mi ci kɛn wee rɛy duëël ɔni kä community radio station rɛy wec kä Jonglei. Ɛnɔ, ci kɛn la diaal tin te rɛy muktäb kä Jonglei State. You know, ci kɛn la diaal ci kɛn kɛ tuɔk raar. Nɛmɛ tuɔɔk kɛ Sunday, tuɔɔk kɛ Sunday, okay? Tuɔɔk kɛ Sunday. Ci kɛn journalist ni without explanation. Ci kɛn kɛ joc kä muktäb ni kiɛn. Kɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ. Wa bindiɛn kɛ jɛn gua̱a̱th mi kɛ run waŋ kä Bor, rɛy Bor, Bor. Ci kɛn journalist ni kɔn tin la community radio la kɛn a use bikɛ na kulɛ kam information ni kɛ kui̱ community kä, ci kɛn a gɛk. Ci kɛn kɛ tuɔk raar kä cu kɛn kɛ gɛk, cu kɛn duel mɔ, cu kɛn a gɛk. Wa cikɛ all the employees tin tɛn gua̱a̱th ɛmɔ tin kulɛ lɛt kä jɛn Jonglei 95.9 FM kä community radio rɛy wec kä Jonglei Bor. Wa cu kɛn diaal cu kɛn kɛ lock out. Kä cu kɛn la live broadcast la kɛn a thop ni ciaŋ kɛ kui̱ community kä cu kɛn ɛ gɛk. Nɔnɔ, ɛ jɔw mi ca lat nɔmɔ, according to the report dan ca nööŋ mɛn cä jek. Ci mi ce̱tkɛ nɔmɔ cɛ rɔ la̱t. Banɛ kulɛ wä kɛ real story. Duɔ̱ɔ̱pɛ dan ɛn ga̱a̱k kɛ radio station kɛ jɛ. Ɛ kui̱ ŋukä, ɛ ŋu mi cɔɔdɛ la̱t. Okay. Ala under the National Security Service law kiɛ ŋuɔ̱tkiɛn ɛnɔnɔ. Walɛ kɛn buɔ̱mdiɛn lɛ kɛn a lät lät. Buɔ̱m nanɛ ca ka̱m kɛ lɛ kɛn a exercise. Dee kɛn i̱ yɛn a cäŋ thilɛ warɛgak mi nyuuth ɛn ɣöö ca ka̱m kɛn ɣöö wiaa yan ram ɛmɛ kɛ duer danɛ cɛ la̱t. Ɛnɔ, ɛn community radio cɛ ro̱ŋ ko dee kɛn wä rɛydɛ wä kɛn ɛ gɛk lɔrɔ baŋ, ɛnɔ. Kä kɛn lat kɛn nyiŋ development kä, nyiŋ unity kä, nyiŋ peace building, ɛ kɛn la kɛn ka lät thi̱n ɔni. Ŋa̱r kɛn date, ɛnɔ, community song ti nhɔakɛ ɛ ji̱ wec. Ɛnɔ, ŋa̱r kɛn kɛ thi̱n. Ɛ la eyewitness kiɛ nɛy ti kɔn tin ci jɔw mɛ ciɛ nööŋä. Ŋuɔ̱t tin kɔn tin ca yuɔr piny, nɛy kɔn tin la ga̱a̱ŋ kiɛ national security. Wa ci jɛn cäŋ ɛnɛ mɛn ɣöö bi kɛn mi ce̱tkɛ nɛmɛ, bi kɛn lua̱ŋdiɛn, bi kɛn use kä nɛy tin kɔn tin la ji̱ media. Ce̱tkɛ journalist, la all the people that are working for the community service radio station. Wa ci ɛn cäŋ ɛ nhiam. Ci ram kɛl cɛ ruac gua̱a̱th ɛmɛ kä kɛ. Ɛ kɛn i̱ ca kɔn diaal ga̱a̱k raar. Ɛ ram mi employee mi lät thi̱n. Ɛ jɛn ɛ kɔn gua̱a̱th mɔ cakɛ dual ɛlɔ̱ŋ kɛ mi naan cɔɔdɛ la̱a̱t ci nɛ dual ɛlɔ̱ŋ. So kɛ kui̱c ɛmɔ kɛn kɛ nɛy la̱t mi daan ɛn gɛ kɛn ɛ dueela duɔ̱ɔ̱p daan ɛn bi kɛn kɛ jɛ rɛy Duëël bikɛ duëël bi kɛn bi gɛk. So they did not give us any chance to explain the reason why they are doing that. Cu kɛn juɔcni nɛy raar kä cu kɛn studio da cu kɛn ɛ gɛk. Ɛnɔnɔ. Ɛ wa ca nɛɛkiɛn da̱ŋ ŋuan la la̱a̱t kiɛ kua̱r, four staff members. Ca kɛ kɛp kɛ ɣöö ba kɛ wä thiec kɛ ji̱ la̱t. Mi ca kɛ naŋ ca kɛ wä thiec, wänɛ kä managing director, ram mi cɔal kɛ Ti Juɔk Aguet, kɛ journalist Deng John. Ɛnɔnɔ. Kɛnɛ da̱ŋ ŋuan tɔ̱tɔ̱ ni di pac kɔn cut kɛ liŋ kɛnɛ kɔn tin la journalist ni, kɛnɛ director, kɛnɛ tin kɔn tin ca kɛp kɛn. So ci kɛn kɛ kɛp wä kɛn kɛ thiec ɛn ɣöö, ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Kɛ jɔw ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, kɛn wa ka̱n kä allow kä ɣöö tëëkɛ di̱i̱t ti dee kɛn kɛ ŋa̱r kä radio station diɛn kä Bor kä Jɔŋley. Ala ci nɛy ti kɔn ti la ga̱a̱ŋ ci kɛn jɔw mi kɛn lat ci kɛn wee tëëkɛ mi kɛn ɛ allow kä yɛ ɛn ɣöö dee yɛn ɛ lat. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛ kual guic kɛ jɛ gua̱a̱th mi wa tëëkɛ di̱i̱t mi ca ŋa̱r. Di̱i̱t ɛmɔ, mi ca ŋa̱r kä ca jɛ broadcast, kä jɛn a wa di̱i̱t ko̱o̱r. A di̱i̱t ko̱o̱r mi lät ciɛ ku ko̱r dan te kam buɔth gany wala buɔth a gany, kɛnɛ nɛy kɔk ti kɔ̱kiɛn. La buɔth a gany diɛw jɛ gua̱a̱th ëëdan, buɔth a gany Fishing Island, gua̱a̱th ëëdan na wiaa mɛy thi̱n kɛ rɛc jɛn gua̱a̱th dan ci ko̱r cɛ wä tuɔɔk thi̱n. Kam duɔ̱ɔ̱r da̱ŋ rɛw ci ko̱r mɔ cɛ wä tuɔɔk ɛnɔnɔ. Kam Ayual community of Twic East County kɛnɛ Old community of Duk County. Ɛnɔnɔ rɛy wi̱i̱ kä Jɔŋley State in gua̱a̱th mɔ. Wa tëë di̱i̱t ɛmɔ kiɛ di̱i̱t ɛmɔ ni ca jɛ ŋa̱r ɛ kɛn ɛnɔnɔ. Kä di̱i̱t ɛmɔ wa di̱i̱t ko̱o̱r. Ɛn di̱i̱t ko̱o̱r ɛmɔ ca guic ɛn ɣöö jɛn nɛy ti go̱r kɛn ɣöö bi community ni bikɛ nyieny kiɛ bikɛ gaak. Ɛnɔnɔ. Ci ramdan la Jonglei State Information Minister Nyamar Luny Ticiot cɛ lat ɣöö nɛmɛ mi cɔali a small matter that would be resolved. Kɛni ɛ riɛk mi tɔt ɛlɔ̱ŋ mi dee mal ka̱p cuɔ̱ŋ kiɛ dee jɛ woc ɛ lo̱c cɛ dee wee wä nhiam kɛ jɔwdan ɛn cɛ lat. Ɛnɔ. A jɛn ɛn ɣöö ba radio station ba jɛ gɛk, a jɛn ɛ thilɛ riɛk dee jɛ gɛk kɛ ɣöö mi cikɛ duer ci kɛn ɛ lat. Ce̱tkɛ ɣöö dɔ̱ŋ mi ci kɛn diit mɔ ci kɛn ɛ lat, ci kɛn ɛ ŋa̱r rɛy jɔam. Ɛnɔ, nɛmɛ ɛ jɛn ɛ cɛ dia̱a̱m mi gɔaa. Well, this is not the first time authorities have targeted Radio Jonglei, community radio in Jonglei. Ca lat ɛn ɣöö in May 2022, the station was briefly closed for failing to broadcast a speech by the governor Dina Jok Chagor. Ɛnɔ, sparking national criticism. Wa kɛ May la pay 5 cäŋ 22 kä pay 5 ruɔ̱n 2022. Dee kɔn lar nɛ pay 5 ku la ruɔ̱n 2022. Tëëkɛ jɔw mi ca recorded. Kä jɔw mɔ ɛ duŋ Governor Dina Jok Chagor. Ɛnɔnɔ. Wa tëëkɛ jɔw mi cɛ thop la speech. Diɛw jɛ community speech kiɛ jɔw mi tëëdi. Ɛn gua̱th mɔ ci Honorable kiɛ Governor Dina Jok Chagor cɛ ruac thi̱n kɛ video. Ɛn gua̱th mɔ ca wä wa jɛ broadcast ca jɛ wä lo̱k, jɛn kɛn i̱ ti kɔn ti lɛt kä Radio Jonglei FM, ɛn daanɛ mɛn lɛt kɛ kui̱ community kä. Wanɔ cu na wä cu national security cu duel cu jɛ wä gɛk mɛn i̱ ti kɔn tin te rɛy dɛ cua kɛ yan. Ko ci kɛn, cɛ kɛn ramdan kulɛ la kuäär governor kɛn speech dɛ kɛn broadcast lo dɛ jɛ kulɛ liŋ ɛn i̱ dial. Wanɔ mɔni cɛ riɛk cɛ jɛ nöŋ kä jɛn duŋ FM kɛn mɛni. Ɛnɔ, kɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th mɛ, wa kɛn South Sudan Media Authorities kɛn kɛ ruac kɛ mɛndan lɛ rɔɔdɛ ko ɛŋu mɛ ga̱a̱kɛ FM kɛ jɛ. Dee ra ɣöö ca diit ko̱o̱r ca jɛ ŋa̱r thi̱n, dɔ̱ŋ diit ko̱o̱r bä dɔ̱ŋ ŋa̱r kɛ jɛ, kui̱ kɛ dɔ̱ŋ tëë thi̱n ko̱o̱r la diit la ka la̱th kɛ thi̱n. So mi nyuɔ̱n ɣöö diit tämɛ, mi ɛ duŋ community kä dɔ̱ŋ ɛ mi te under kumɛ, a lo̱ tëë piny kumɛ. So dee diit in kɔn tin ca go̱r cakɛ dia̱ ŋa̱r kɛ thi̱n. Ɛnɔ, ti wä kä thiasɛ kä kɛ nyiŋ community kä cakɛ dia̱ ŋa̱r kɛ thi̱n. A dɔ̱ŋ mi ɛ duŋ raan mi la duŋdɛ kä ruaadɛ, okay, di mi la di lat kä ruaadɛ, ko ji̱n kä ruaadɛ thil i̱ wider audience. Ɛnɔ, dɔ̱ŋ ti kɛ a small group of people ti la your audience, ɛnɔ, so thilɛ problem mɔnɔ, there's no issue with that. But when ɛ duŋ community kä mi dee na dee kɛ nuŋ unity, dee kɛ na nuŋ development rɛy wec. So go̱o̱r jɛn ɣöö dee nɛy ti ŋuan dee kɛn diɛɛr ɛlɔ̱ŋ. So jɛn dan lɛ rɔɔdɛ ca FM duŋ Jɔŋley ɛn te rɛy min te Bor, okay, ca jɛ gɛk ɛn ɛ tin kɔn ti la ga̱a̱ŋ wec. Ci kɛn radio station mɔ ci kɛn ɛ gɛk kɛ ɣöö wa cikɛ diit ko̱o̱r ci kɛn kɛ ŋa̱r thi̱n. Radio Jɔŋley Community FM 95.9 FM wa jɛn ca jɛ gɛk. Jɛn jɔwdan ɛ go̱o̱r dee la̱r yɛ kɛ ɣöö bia jɛ jiäk kä media diaal ɛn ɣöö ca jɛ gɛk, go̱o̱r jɛn ɣöö bia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛŋu mi ga̱a̱k kä jɛ kä Jɔŋley State Bor. Wa ɣöö cikɛ diit ko̱o̱r ci kɛn ɛ ŋa̱r kɛ kui̱ ko̱o̱r ci tuɔɔk mëë cäŋɛ kam ja̱a̱n da̱ŋ rɛw kiɛ nɛy tëë ci wä nyieny wi̱i̱ puɔl gua̱a̱ric. Jɛn jɔwdan go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl ɛn ban nyɔk jiɔam rɔ̱diɛn bia te ma cucɛ pär jɛn ɣöö jɛn bi channel bi jɛ guɔ̱ɔ̱r. Bye bye.